Upasok upasikagon hamor bestotar karone sei Myanmar Mandalayot Poncho Buddho Mohasonggiti sthanan mui degei no parong, ikkunu mui siyen degangor, tumi bekkune sroddha gurinei so. Iyen olode Buddhor itihasot Poncho Buddho Mohasonggiti sthan Mandalay, ei Burma. Iyot oi Buddhor sei pobitro bani, sotto bani, 84,000 dhormo skondo bohu sodo bojjor pore iyot ei jaganot mohan pujoniyo bhikkhu songho bibinno jagattun egotrito onei tara ei jaganot jagagan nirbachon gocchon, sthanan basi loyon. Ei sei jagagano iyen. Te Mohasonggiti ortho olode Buddhor sotto bani, pobitro banini punorai obiggo sudokko Tripitokdhor Pondit Gunottomo pujoniyo bhikkhu songho suddho bhabe, sundor bhabe ei abriti goron, songsodon goron, jiyani Buddhor sotto bani kina sini gome dale jajai bajai gurinei tara punorai se Buddhor banini songrokkon guri ragan. Ei aji no jai para, ortat Changma hoda maje moddhe oi jagorito gorana. Ei senekken olode ei Buddho Mohasonggiti sthan olode iyen. Te prothom, ditiyo, tritiyo sei Mohasonggitini gocchonde olode ei Bharotborshot. Te sotutto songgiti sthan olode Sri Lankat, poncho ebong sosto songgiti sthan olode ei Burmat, Burmado ei Mandalay ekkan age, arokkan olode oi rajdhani Yangonot sosto songgiti sthan. Te siyen degeyong, hintu iyen hamor bestotar karone dege no parong. Te iyen olode prothom gettondi dugine je somosto suragun tumi dekko sada sada guri. Ei se bidire olode marble pattor ekkobare huni huni suddo bhabe gome dale Burmese legaloi ei tara ligi ligi sei suraguno bidire ekkobare hi hoi stombo dokken hubi hubi sei dagendi sero hittendi rod hubi hubi surokkito guri rageyon. Ei se poncho songgiti sthan olode iyen. Te sero hittendi olode sada sada sura, majkane olode ei Buddho murti agon. Manuchchune ebago iyot bondona goron di, palle sugondi phul dan goron ebong sero hittendi tara bere bere se Buddhor sotto banini tara ei Buddhor noi gun, dhorme soi gun, songher noi gun, Buddhor Buddhanusriti ho tara ini sosokke san. Te amiyo Buddho bondona gocchei. Te guri garai ei ekkana sero hittendi guri sebong. Tum bairor ei bhanteguneyo bek ta sigun sadon. Ei je tiles ani degor, bek sada tiles. Goromot o ini eto gorom no lage, thanda guri thai. Ei je suragun degor, igun olode bekkun sada, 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 sada. Sorbomot prai ei 729-o ei jadi ba sura agon. Ei bidire olode ekkobare ei luo rod surokkito guri thai para, jate bidire ei hucchu guri no paron para, tara gome dale ei surokka guri rageyon. Ede main jadibo moddhe. Mone hoide ekkore sona dokken, sona dokken. Jadi seba olode Burmat. Hondokken jadi seba. Hondokken dol dol jadigun. Mon jurai sip buji e babotte jadigun digile. Idu Bangladeshot ei jadigun sele hucchu noi, hucchu noi. Ei so, hi dol guri rageyon, poriskar porichonno, hono peja hoja nei, dula baliyo nei, je tengani poriskar guri jai, se teng poriskar guri ani pare. Sendikken tara poriskar guri ragan. Sero hittendi ei soragun dega jai. Gom lagegoi, gom lagegoi, protirup dejor gurile, ei Buddho bo. Burmese lega. Madi no jani, puri no jani. E tara jiyan hoyon, e siyen muiyo tomare sunangotte ai. Ei ekkore marble pathor igun. Ekkere huni huni rageyon. Okkuruno baj baj dol dol, dol dol gosalo. Bohu bojor olak ei soragun. Hon se 1871 salot igun tara gocchonde. Ikkuno prai ologi. Te tumiyo bekkune so, Mandalayot gele, Burmat gele, ei jaganit ekkana bere ecchogoi. Iyot Poncho Songiti sthan Mandalay, Sosto Songitir je sthanan olode ei Yangon, ei rajdhani. Te video te bej lomba or, besi dur no jeinei ar, jiyan sogot pocche siyan tomatte video guri dong, siyen edok bilun ekkena degei no parong. Ecche siyen tumi so. Thik age, bekkunor suk ok, mongol ok, ei pobitro sthan je tumi sor, ei punno dara tomar bekkor suk santi mongol sadido. Bekkune murtigoto chittore sadhubader sohit punno onumodon goro, video bo share gurinei manjore punno labor hetu lab guri do. Bekkune sugi.